Ndiyathemba uba nothukanga kuba lowana ibisengugramgram G ngolwimi lwesiXhosa. Apha e-studio ke namhlanje uhleli naye uBenjamin Zantsi kunye noZukani Machani. Bazosichazela kabanzi ngokubaluleka kolwimi lwesiXhosa kwintsha yangoku. Ya, siyabulela. Ya, njengoba besitshilo ngaphambi kokubana siye entengisweni, kubaluleke kakhulu uba ndiza kwenzela umzekelo ngexesha ebendisakhokhele kwimibutho yabafundi. Ufumanisa uba iphepha lemviwo zematric liphuma lingesiBhulu nesiNgesi. Kodwa lizawusiwa esikolweni esiseKhayelitsha elo phepha elo. Ufumanise ngokumahluko ukhona umkhulu phakathi kwezikolo ezithetha isiNgesi nesiBhulu nezikolo ezithetha isiXhosa nesiNgesi. Ezi umahluko uzaba mkhulu ngoba kaloku abanye bafike iphepha lifike linolwimi lwabo. Abanye lifike iphepha linolwimi abalufundileyo. Uyabona? Yenza umahluko kakhulu loo nto leyo ngoba ufumanisa uba ngoku imigaqo ayifani. Kuphume isiNgesi nesiBhulu kwiphepha lesayensi. Kodwa kumane kuthiwa ulwimi lwesiXhosa alunawuguquleleka lisiwe ulwimi lesayensi alunawusiwa kwisiXhosa. Ayonyani leyo. Inokwenzeka and yenzeka nje ngokulula xa bekhona abantu abazimisele ukuyenza loo nto leyo. Ndiyafaka ngekoneni kakhulu ubhuti Benjamin. Kuthiwa sibahle siqhakazile ngenxa yokubana siziintlanga ezahlukehlukeneyo. Kodwa ke xa limka ulwimi sizawushiyeka sisithini, singobani? Wena ke Bhutzukani, ndiyakucela undicacisele ubana kutheni kubalulekile ukubana ulwimi lwethu singaluyeki lutshabalale. Uyabona, bendikhe ndatsho ekuqaleni, ubuwena buqala phaya. NdingumXhosa mna, ndithetha isiXhosa. IsiXhosa lulwimi lam, yinto endizingca ngayo leyo. Uba ulithathile olwaa lwimi walisusa, andisengomXhosa ngokupheleleyo, kuba ngoku mna ndithetha nawe ngelwimi engeyoyam. Mna into ebalulekileyo mna mandizingce ngolwimi lam. Ndithi noba ndiyahamba apho ndikhoyo, umntu athi endiva ndithetha athi hayi ngumXhosa lona. Yazi kwalapha esiXhoseni sikhona isiXhosa esintsokothileyo. Eso siXhosa sosithetha, ndingandisithetha kukho umXhosa angasiva sithini ngaso. Kukhona esiXhoseni, kukhona apho khona ufumaniseka uba siyahlonipha. Kuthiwa ikwekwe yityhakhi, kuthiwa iNew Year yinyibilityana. Amanzi yimvotho. Loo nto leyo ke ndiyayithanda, uyayazi loo nto leyo. Ezi zinto ezi awuzuzifunda kwenye indawo, funeka uzifunde kowenu. Ke wena ke funeka uqale uzingca nawe, uthi uba uhleli nabangani bakho uqale uthethe isiXhosa. Kuba ngoku ingxaki ekhoyo thina ngoku sifuna uba ngabelungu. Uba sihleli hayi nika ezo zinto ezo azizosisa ndawo. Masiqale sithini, sizingce ngobuthina. Ngoku apha ingxaki bakhona and ingxaki lena as ebekhe watsho ugxa wam uba ezikolweni amaphepha aphuma ngeelanguage ezitheni-theni. But xa ujongayo esikolweni, mna esikolweni ndifunde kuso mna, ndifunde eNgcobo eZadungeni. Eva kwa igama endibizwa eZadungeni. Immediately ngoba nditsho emntwini uba ndifunde eZadungeni, umntu kuyonjonga aqale aye kuthetha nam. But phinde athi hayi man ndifunde eCape Town High, eCape Town High, yho, bayeqala ufumana i-attention. But bangabana andinozingca ngaloo nto leyo, ndiziveze ngaphandle ebantwini uba mna ndingumXhosa. NdingumXhosa oqotho. UmXhosa lowo yena ozingcayo ngobuyena. Then nomnye umntu olandelayo ebe neentloni ukuziveza, uzawutsho aziveze. But funeka kube khona ozoqala yena abe phambili athi mna ndingumXhosa and ndiya phambili. Uba akakabikho otshoyo, isiXhosa sizophela, nezinye iilwimi zenu zizophela. But ke ngoku ndizothetha ngesiXhosa ngoba ndingumXhosa. Esikuqulathileyo ke thina ngale nkqubo kukubana le bhekile yobutywala sibusileleyo izihambi. Uninzi kweli xesha siphila kulo wena Bhuti Benjamin, uye ufumaniseke ukubana umntu okwaziyo ukuthetha isiXhosa nje, isiXhosa silungekileyo, akathathelwa ngqalelo. Kuba kaloku ukuze athathelwe ingqalelo kufuneka akwazi uthetha ulwimi lwasemzini futhi alithethe nje kakuhle. Kodwa xa ethetha olwakhe ujongelwa phantsi. Zithini izimvo zakho ngaloo nto? Eyona nto ingxaki kukuba naba bantu bamjongela phantsi umntu ongalazi ulwimi, ngakumbi nangakumbi isiNgesi, ayingomangesi, ikwangabantu bakuthi. Eyona ngxaki esinayo, sinengxaki yokujongelana phantsi. Akekho omnye umntu oyasijongele phantsi, sesiqale thina kuqala sizijongele phantsi. Ndiyabatyhola ke nababhali, ndiyabatyhola kuba ndisithi banqabile abesiXhosa ngakumbi nangakumbi, nabezinye iilwimi nje zesintu, kodwa ngakumbi nangakumbi abesiXhosa banqabile. Ndibatyhole nabahlohli nootitshala. Xa ufika kwiklasi nje eqhelekileyo yasesikolweni yesiXhosa, ufika ufumanise ubana umfundisintsapho lo yena kuqala akasazi, uyasiqobola esi siXhosa, akasazi yena kuqala. Uzawufundisa ntoni yena xa engasaziyo? Ndikhe ndasebenzela inkampani eyayifundisa abantu ukuthetha isiXhosa. Owona mothuko wam yawuba kuba le nkampani umniniyo ngumntu omhlophe, liNgesi, kodwa ufundisa isiXhosa. Esi siXhosa asifundisayo sifunde nje esikolweni, akazi nto ngobuXhosa, uyaqonda? So iyaye yandiphatha loo nto leyo ngandlela ithile. Ndithetha ukuthi eyona nto ndiza kuyo yinto ethi kwathina amaXhosa siyekelelene ngayo le nto. Yeyona nto ekufanele siphathisaneni ngayo, size sincedaneni, ngoba kaloku ulwimi lolwethu. Sizawuphela singesenalwimi, kwaphela ulwimi nje kuphela nenkcubeko, kwaphela inkcubeko, asisekho thina. Njalo. Uba uyaqaphela ke wena mbukeli ekhaya kunye nawe Bhutzukani kumakhasi wethu wonxibelelwano, hayi, sithi viva Afrocentric education, decolonized education, zonke ezo zinto. Kodwa xa sihleli nje buso ngobuso, izinto azifani. Uzawufumaniseka sihleli kanje siyakhumsha, sithetha ulwimi lwasemzini. Loo nto ithetha ntoni? Ngathi si-realistic kangakanani na xa sisithi thina sifuna ulwimi lwethu lungapheli, xa siphinda senza into ezinjalo? Ikhona laa ntetha ithi esiXhoseni, unonkala akaziboni ukekela. Thina sifana nononkala, sithi sikekele sibe sisithi, "Hey wena, utheni uhamba kanje? Utheni uhamba ngecala?" Yile nto siyenzayo thina. Thina sithi sifuna zonke esizifunayo, but sifuna zenziwe ngabanye abantu. Yile nto ngoku sithi ngoku bekhe ndatsho ekuqaleni uba masiqale uphakame wena, uzingce ngobuwena, uzingce ngesiXhosa sakho. Uthi noba uyabhala phaa kula makhasi ethu onxibelelwano, ubhale ngesiXhosa esi sakho. Uthi osawugqiba ubhala ke ngoku, uzame uba nogxa wakho lo, uthi, "Yegxa wam, yintoni usokubhala ngesiNgesi? Kwenzeke ntoni apha kuwe?" Ugxa wakho naye ukhe waqana wakulandela kule nto uyenzayo, uzawubona uba namnye nomnye uzoyebona uba hayi maan, isiXhosa esi sibalulekile. Uyabona, kukho le nto kuthiwa hashtag. Uyabona ke nam isiXhosa, amaNgesi aphantsi undiba kuba ke Siyakekela uyandiva. kancinci, Ewe. eh. No, ndibukekela kuba ke ngoku kukho le nto kuthiwa hashtag. Masisho nasithi #isiXhosa masirise. Hambe esikolweni. Yazi, esikolweni sam besisikolo besesilalini, but utishala bethu bebesithi ubeke wakubhaqa ungangxola uba uyafuna, uba ngabe uba uyafuna ungxola, ngxola, but ungxola nge-English. Yazi, xa sithi ayiba quiet kuba kaloku soyika ukhumsha. But ngoku xa ndiyijonga loo nto leyo, bathi nakawusekhayeni thetha i-English ukwenzela uba uzoqhelana nolu lwimi lasemzini. Xa ndikhulayo ndiyabona uba hayi maan, ndandirojwa, ndandikhutshwa kulwimi lam, ndifakwa ngenkani kulwimi engesililo elam. But besiyenza loo nto leyo. Kodwa xa ijongayo ngoku loo nto leyo, isiXhosa ngoku kukho amagama uthi uba kufuna ndilibizile ndoyike ngokuba elaa gama, eyi, andiqinisekanga ngalo. Kukho amagama esingawaziyo ngoku esiXhoseni, kuba kaloku ogogo bam ibingabaXhosa, Xhosa, Xhosa. Kodwa bona bebefuna undifundisa isiXhosa ngendlela lena mabafundiswa ngayo, kodwa bengafuni ufundisa isiXhosa, ndifuna mna ufunda isiNgesi, bendifuna usuka ndihleli ndithetha isiNgesi. Ngoku ixhala lam yinto yoba mna abantwana bam nabazukulwana bam bayobe bazosazi nayo isiXhosa, bangabana mna ndizosoko ndifuna ukhumsha ngoku. Uba kuthiwa mandikhumshe i-English, ndizothi cwaka, kuba kaloku uyaqonda uba ndiyoyika uthetha i-English. But ngoku ndifuna into endizama uyithetha, into yoba thina singabaXhosa bafanele uba nanini na isiXhosa sethu singasilahli. Abantwana bethu bafunde isiXhosa besifunda kuthi, bangasirhabuli endleleni, kuba ngoku isiXhosa sangaphandle, isiXhosa sasezilalini nesalapha asifani. And loo nto leyo is proven noba ungayaphi, noba ungahamba uvame ubona ndiva ndithethayo mna ngoku ndihle kakhulu eKapa ngoku sendino-proven. Onto oba proven apho, kandihambile phayana ndaya emakhaya, ndidibana nendoda othi i-proven, angakwazi uthetha nam. So masizince. But ke ngoku ingxaki apha ikhoyo, ungabona ngathi isiXhosa siyalahleka, kanti ulutsha, okanye mandithi esizukulwane sikuso ngoku, yindlela sekuthethwa ngoku isiNgesi ngoku. So andizukwazi uthetha nawe. NgesiXhosa awuzundiva kakuhle kuba wena isiXhosa awukhange usifundiswe kwaseqala. So masiqale ufundisana isiXhosa, but ke funeka si-understand uba kuyenzeka into yoba isiXhosa esi sisixube nesiNgesi kuba sifuna nomnye umntu akwazi usiva. Mandikuqhawule ke, bhuti wam. Bethunana, lena inkqubo intlose ukubana uzibe njengespontshi, ufunxe, ufunxe, uthathe apho ubona ngathi ungalungelana khona, ne? Siyabuya ke kodwa nobhuti Benjamin kunye nobhuti Zukani.